Дала ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ ацы национ музыкалон инструменттӕ афӕдзы рдӕджы бӕрц аразынц чысыл ӕрмадз Гӕлӕуы. Куыд архайынц ӕрмадзы кусджытӕ национ музыкалон инструменттӕ кӕныны рагон фӕтк бахъахъхъӕныныл, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Фыццаг музыкалон инструменттӕ Гӕлӕуты Валери ӕмӕ Хадыхъаты Зауыр сарӕзтой хӕрзӕрыгон ма куы уыдысты, уӕд. 2000 азты райдианы лӕппутӕн уыди сӕхи къорд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ гитарӕйӕ цӕгъдыныл ахуыр кӕнынмӕ ис балхӕнӕн аслам ӕмӕ хорз инструмент. Дыууын азы размӕ ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд, ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд сӕхицӕн электрогитарӕтӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой. Ӕндӕр нӕм ӕхца уыди, фӕлӕ аслам инструменттӕ та уыдысты ӕгӕр ӕвзӕр. Мӕнӕ фӕндыди цӕгъдын, уӕд уыдыстӕм скъоладзаутӕн. Мӕнӕ цӕгъдын фӕндыди рок, рок-музыкӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ хицӕн сарӕзтам гитарӕ, бас-гитарӕ. Ма райдыдтам цӕгъдын. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ фӕсивӕдӕн сӕ музыкалон авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр кодтой. Райдыдтой фӕсарӕйнаг музыкантты зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ загътон дӕуӕн, мӕн нӕ дӕ, мӕн нӕ дӕ, фӕлӕ та мӕ нӕ уадзыс дӕхицӕй. Цӕмӕй зарджытӕ ирон национ ахорӕнтӕй срӕсугъд уой, уый тыххӕй лӕппутӕ сарӕзтой дала-фӕндыр. Инструменты зӕлтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Афтӕ Гӕлӕуты Валерий ӕмӕ Хадыхъаты Зауырмӕ фӕзынд сӕхи ӕрмадз, ныр ам афӕдзӕй фылдӕр аразынц ирон национ музыкалон инструменттӕ. Национ музыкалон инструментты ӕрмадз Гӕлӕу уӕдӕй нырмӕ рауагъта дыууын иу дала фӕндыр. Хуыздӕр дӕсныты фӕлтӕрддзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ Валерий ӕмӕ Зауыр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц нӕ рагфыдӕлты музыкалон культурӕ. Ӕрӕджы сфӕнд кодтой ног инструмент, дыууадӕстӕнон фӕндыр саразын. Сӕ къухы бафтыд, ныридӕгӕн сарӕзтой дыууӕ ахӕм инструменты. Ӕрмадз Гӕлӕуы куыст иу уысм дӕр не рлӕууы. Курдиӕттӕ сӕм цӕуы ӕппыныдзухдӕр. Алы музыкалон инструментыл архайгӕйӕ дӕр ӕрмадзы дӕснытӕ кӕнынц сфӕлдыстадон куыст. Инструменттӕй иу дӕр иннӕйы хуызӕн хъуамӕ ма уа. Уымӕ тынг фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны ацы хабар фылдӕр адӕм цӕгъдой нӕхи инструменттыл. Ӕр куы фенын, зӕгъгӕ, исчи цӕгъды балалайкӕйыл ирон зарджытӕ, уӕд мын куыддӕр хъыг вӕййы. Мӕнӕ нӕхимӕ замманай инструменттӕ ис, ӕрбацӕут ӕмӕ сыл цӕгъдут. Национ музыкалон инструментты кӕныны рагон фӕтк бахъахъхъӕнын, уый у ӕрмадзы кусджыты фӕнд, ӕмӕ йыл тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Канд сӕ къухты фӕллой нӕ, фӕлӕ ма дзы алы музыкалон инструменты бавӕрынц сӕ удты хъарм дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.